Seb zoo li cas. Cov phooj ywg, Hmoob Mes Kas nyiam los npawj rau Hmoob Mes Kas tuag lawm. Los yuav cov ntxhais mos ab tim no, lawv tso laj npawj raug sab kawg li, rau tus txiv tuag kiag. Tus Hmoob Mes Kas sab kawg kiag li. Sab kawg kiag li. Tus no raug peb tus yawm yij, tus no yawm yij Hmoob Mes Kas lawm. Sab kawg kiag li. Lawv tus muam nrog tib si na, tiam sis mas zoo nkaus li tus muam khiav dim lawm. Cov phooj ywg, sab kawg kiag li. Siab nroog tag, sab tes sab nrad tu nrho lawm. Lawv tsis pub mus ze thiab, nyob deb deb no xwb na. Tsis pom qhov, lawv tsis pub mus ze tod li. No los teb chaws Amelikas los ua tau tu siab kawg nkaus. Nyuam qhuav nyem kiag thaum sawv ntxov no cov phooj ywg, txaus ntshai tiag tiag li. Nyuam qhuav nyem kiag thaj tsam ntshe qhov ntev los tau ib xuab moos no xwb. Nyob deb heev, nyuam qhuav tuaj txog ntua no. Hmoob Meskas lawm cov phooj ywg, Hmoob Meskas lawm, los teb chaws Meskas los yuav peb ib tug muam nyob ntawm no ces zoo nkaus li hais lus tsis sib haum ces nws thiaj li tau nyem laj npawj raug nws lawm cov phooj ywg. Nej cov Hmoob Meskas los yuav peb cov ntxhais mos mos ab nyob tim teb chaws Nplog no ua zoo saib lawm. Hmoob Meskas lawm cov phooj ywg, no yog peb tus yawm yij Hmoob Meskas yog Hmoob Thoj lawm, nyob Xeev Khuam Mees Moj lawm no na. Txaus ntshai heev cov phooj ywg, los nag thiab mas raug tus muam tab sis mas zoo li raug tsis sab, tus muam khiav dim lawm na cov phooj ywg na. Txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Neeg kuj tuaj saib coob kawg kiag thiab cov phooj ywg. Tuaj saib coob kawg kiag li na cov phooj ywg na. Tuaj saib coob kawg, lawv tsis pub pais ze na cov phooj ywg. Txaus ntshai dhau cov phooj ywg. Tsis pub pais ze nrad li, txaus ntshai heev cov phooj ywg. Ua cas yuav xuaj luaj na, muaj cai tham pob. Niag muam khiav twg na? Raug tsis sab os. Ib sab qhov muag qhov nram no, luaj ntais hauv ho, tej hauv pliaj no, tej kab ho, tej caj npab no to tas li os. Nyob tsis ua cas os. Cov nws cov cia tsis paub ib ntsis cas nws lam tau muag li cas. Xuaj nkaus cov muam no. Ua Hmoob Meskas tuag kiag xyov. Ntshe nws muab nws ntxhais tua, nws ntxhais tua tiav nws tua nws thiab es. Ntshe nws npaj nws tua ob leeg tab sis nws ntxhais tsis kam. Hmoob Nkaj, Hmoob Meskas yus, koj Hmoob Meskas tuag teb chaws Nplog yus. Tuaj saib coob kawg thiab tab sis mas tsis tau muaj neeg paub cov phooj ywg na. Wb hais tias hnub kuv nug ces twb tias wb sib nrauj tas niam pog, wb sib sis kuv tau kuv ob lab nyiaj xwb, kom npauj them kuv ob lab nyiaj rov qab rau kuv no ces kuv tseem tau ob lab nyiaj. Kuv tau kuv ob khav nyiaj. Nyob Xiav Khuam na, Xiav Khuam Mws Moj Npab Nab Yim na cov phooj ywg na. Nws tsis pub pais li tod, thaij tsis pom qhav rau nej cov phooj ywg na. Hmoob Mes Kas los tuag rau cov ntxhais mos ab teb chaws Nplog no cov phooj ywg. Yus xav yuav tiag yus kuj coj mus xwb. Tej ntxhais es. Txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Hauv siab ntsoog tag li cov phooj ywg. Dej ces los teev ntau ntau, tsis muaj neeg tuaj saib li thiab. Txaus ntshai tas tas li, tswj nyoos ntxiag xwb cov phooj ywg. Tuag tom no, txaus ntshai kawg li thiab, tau luag mus ze li. Tsis muaj neeg tau luag mus ze li na. Yog peb tug kwv tij Hmoob Thoj thiab los sab ub los yuav poj niam nyob rau hauv Muas Moj hauv no na, Npab Nab Yim hauv no na. Xyoob hu cas no? Vam Tsav no. Tus no yog Vam Tsav xeem Thoj na, nyob teb chaws Amelikas los yuav poj niam ces tua poj niam thiab nws tus kheej tib si, tab sis mas nws ho tsis zoo lawm ces poj niam ho tseem zoo na, tab sis raug sab kawg nkaus kiag li thiab. Laj iaj kuj tsis paub tag thiab ces qhia tsis tag rau nej na. Thaum tuag los rau tam sim no ces twb pab mas ib xuab moos tawm lawm no, yog tias pas tas thaum nrov los mus xwb na, dev kawg nkaus los lawm. Ces tsis muaj kwv muaj tij nyob ze thiab ces tsis tau muab tshem li thiab. Tseem tos lawv tuaj sib tham thiab seb yuav tshem li cas. Tseem ceeb kwv tij nyob deb ces nyuaj qhov no na. Thaij me no pub peb saib. Cov no es thaij ze nyaj es lawv tsis npe xev puas. Txaus hlub kawg nkaus kiag li. Txaus hlub li na kuv. Nyias tham lais nyias tias tsis txaus hlub, txaus ntshai. Txaus ntshai. Qhov nram no ces yog pob txha nqaij no na, liab ploog xwb.